Torcèla èra fòrt coma una bèstia. Atapava un aure, un garric qu'aviá fach un sauvinièr per far una estaca. E disiá: "Plan boni, de qué fas tu aiquí, traça de bogre?" Se te fasiá un fais, lo poriás pas portar, parce que Torcèla derrancava un garric e n'i fasiá un favòt, mès un favòt enòrme. E plan bonit, i li ditz: "Mai se te fau un favòt, tu lo prendràs pas non plus." E aviá un grauton de fièu que la rastra li aviá bailat, e li cintura tot lo bòsc, e li ditz: "E ben, prene-lo, ieu lo vos ai estacat." Aquò s'arrestèt aquí. E plan ponit, li ditz: "Amai vesètz, soi tan fòrt coma vos." Ja l'ors atapa una pèira, la trai sur un garric, un mocin d'escòrça se soslèva. Plan ponit, se ditz: "Ieu lo vos farai tanmai." Aviá dins lo damantau un cabecon que li aviá donada la mairastra per manjar. L'atapa, lo trai per l'aure, aquel cabecon s'espandís, e ieu, agachatz, n'ai pas catat un brave mocin. E puèi li ditz: "Tè, agacha aquela pèira, agacha ont l'envòi." Ja l'ors atapa una pèira, l'escampa, belèu a 20 mèstres. Plan ponit se baissa, vièt qu'i aviá una lauseta que fasiá lo niu, qu'atapa la lauseta, l'escorsa, e l'escampa, aquel aucèl partièt enlai, sai pas dusc'andont.